Kriitel-klubiteatris siis täna 25. veebruaril loosin välja Boudoir Girls Night teise sünnipäeva Facebooki auhinna. Auhinnaks oli siis meil ööbimine kahele Meriton Garden Hotelli suiidis. Osalejaid oli meil kokku 375 ja nüüd ma loosingi nende seast välja õnneliku võitja. Seega me kõik nimed ilusti läbi. Ja õnnelik võitja on meil Annika Suur. Palju-palju õnne! Ja tuleval nädalavahetusel reedel ootab teid Buda Lounge'i pidu ning laupäeval Erotic Cinema.